jamais tu me malmènes, je ne devrais pas céder à tes retours inopinés. Mais c'est sûr, j'ai dans la peau, j'en perds même mes idéaux. Je cède à tes caprices et je me plie à tous tes vices. J'en oublie ma dignité, laissée à ta cruauté. Dès le début de l'âge adulte, il a fallu que sur toi je bute. Il a fallu que sur toi je culbute. Tu viens hanter mes blanches nuits, peu à peu, tu détruis ma vie. Tu as usé, abusé de ma jeunesse, la transformer en détresse, pour me faire plonger dans ton antre, me faire glisser dans ton ventre, me soumettre tes perversions, me salir de tes obsessions. Et moi, je ne peux pas refuser et je me laisse abuser. C'est sûr tu ne reviendras pas, mais jusqu'à la prochaine fois. Pourtant, tu me laisses vivre d'heureux soirs. Je peux cultiver l'espoir, je peux chasser les nuages noirs, je peux entrevoir une vie facile, bien loin de toi servile, en t'imaginant gracile. Et puis, tu reviens à l'attaque en me donnant une vraie claque. Et c'est sûr que je finirai en vrac, ma maudite sclérose en plaques. À moins qu'avant je ne te craque et que tu finisses en flaque dans laquelle tu disparais. Et bye bye sclérose en plaques, au plaisir de ne te revoir jamais. Go away, away, away. D'éloquence, j'ai viré tout l'éloqué. Oui, je dis ce que je pense, ma pensée est débloquée. Je dis les vices et les souffrances, tous les démons qui m'ont épié avec un crayon à papier qui m'apporte chaleur et délivrance. Je vole, libre, je slame et je slalome entre les sorcières et leurs pommes après avoir coupé les têtes de l'hydre. Elle ne saura plus m'alarmer, car c'est plein de confitures que j'ai jeté en pâture les restes de son corps à des porcs affamés. Oui, je suis cru et cruel avec elle, mais c'est le prix à payer quand t'es un poison qui se déguise en remède, même si c'est la seule qui est venue lorsque je criais à l'aide. Et par la suite, elle a fait ses valises, ses trajets étaient réservés, elle m'a laissé pour mort, mais n'a que peu persévéré, car je respirais encore. Comment ne pas vivre dans la méfiance, quand pour apprendre à te préserver, t'as dû passer tant de fois par la haine et la vengeance? Nous sommes des êtres de lumière. Elle est un rideau occultant. Elle demande charité à la porte d'une infirmière et tuera tous les occupants. Elle veut nous voir trébuchants, à genoux et vaincus, nous faire du rentre-dedans comme une grosse barre dans un thé. À force, je l'ai presque oublié. Comme une mauvaise actrice, mais perdure les cicatrices des blessures de ces morsures hyperactives. Je l'ai tant métaphorisé, l'hydre, le scolopendre, et pourquoi pas le phénix, car elle renaît même de ses cendres. Et ça ne sert à rien de jeter des mégots ou de l'alcool sur le feu. Mais tu me tiens hors du pieu? Tu veux jouer à ce jeu? Pas de souci, j'ai choisi ma team. Je choisis l'amour, vrai, fort et ultime. Pas l'amour niais et à l'eau de rose, non. L'amour qui en impose, l'amour du cosmos et des cieux. L'amour qui fait que tu débarques avec la puissance des dieux. Je ne resterai pas en ces lieux, borné, faible et ignorant. Non, je veux faire de mon mieux en résistant, en refusant de rentrer dans les rangs. Merci. Les humains ne viennent pas tous du même endroit. Comment t'expliques qu'il y a des braves et des autres maladroits? J'ai marre dans la ville, avoir peur d'être souillé, ça ce n'est pas normal. Les gens sont d'ail, ils ont reçu trop de regards qui font mal. La société imbriquée dans leur DNA. On nous cache tout de notre univers. T'es rien beaucoup trop bête. J'emmerde le maire, le président, toutes les petites merdes et leur sacré bingo del million de la grande puta del chiffre d'affaires. Est-ce que MeToo, je serais un fils de pute si j'ai percé l'étude? Ils disent tous que oui, mais je suis pas vraiment sûr. Depuis petit, je considère autant un inconnu que ma maman ou la lune. Tous de la même nature, dans ma dune, dans ma bosse où je me traîne et ça frôle la lune. Mais c'est des blagues. Quand tu regardes le navire entamé, ta vie sous contrat, je pense au brin d'air qu'on corrompt au tomba. Je pense au brin d'air qu'on corrompt au tabac. Tes vies s'étalent. Et toi, pour être frais, t'es allé manger le fruit de ce cancer. T'as tué un frère, tu m'étonnes qu'on se conserve le cancer en conserve. À l'enfant que tu fais naître, n'est-ce pas, dans l'enfer? Je vis dans tous les esprits des humains. Je ressens tout le cœur, tous les humains. Bordel qu'on est pauvre en douceur, mais qu'est-ce qu'on est riche dans l'aigreur. Notre intelligence fondue dans les mœurs. L'identité menée par bout du nez, on ne sait plus vraiment estimer, on sait seulement consommer. Le pire, c'est qu'on croit qu'on l'a mérité, or la réalité est souvent affectée. Fumée blanche de la première extase pour un débutant. Voyager immobile, premier contact avec les habitants.
hippies installés dans les champs de cannabis ailleurs, polisent vos papiers. Fumée noire des centrales pour tous et en tous, tu respires nos malheurs en temps et en heure. À la première erreur, jette-toi sous la table, pleure. Ta fin est proche, mais nous sommes tous égaux. Fumée invisible qui t'étouffe en silence dans ton exil, à même de les voir mais impuissant à les contrôler, tu cours vers ton destin furieux et incapable de les apprivoiser. Toujours lucide et tolérant, tu suffoques, rageant, découvrant peu à peu ton péril. Fumée vaporeuse des matins qui ne fleurissent plus, même avec tes milliers de pleurs, tes fertiles volontés sont plantées ensemble dans du ciment aigri, inutile et sans cœur. Survivant, tu meurs un peu plus, survolant les champs pollués par des leurres. Des envies te condamnent à l'inexistant, à l'impalpable retour de tes ferventes ardeurs. Tu fumes et tu fumes ces pâles figures pleines de haine. Tu crus et tu crois que derrière il y a des prières. À présent, c'est cette terre diluée aux paraboles qui te peine. C'est le vent des remords, vains et irrités qui distingue la vie de la mort. 50 ans. 50 ans. C'est d'abord le temps qui passe, qui est passé. J'en ai joui en me l'octroyant, en libérant des plages au service du rien, de l'oisiveté, de la contemplation. Bien souvent, c'est de ces petits riens que surgit le tout. J'en ai perdu aussi du temps, notamment à essayer de persuader les autres qu'ils avaient tort, sans pour autant que cela implique que j'avais raison. Gagné ou perdu, il me semble qu'en rentrant de plein pied dans ma 6e décennie, j'aperçois au loin les affres du temps qui passe, et déjà je danse occasionnellement avec l'irréductible décrépitude cellulaire, moi qui ai tant cherché à plaire. Me voici à regarder de mes yeux de presbyte le socle de la pierre tombale, qui résonne tout doucettement comme le battement d'un pouls sourd, issu de notre terre, mère, chantant au lointain son désir de me récupérer. Je lui dis, chère terre, mère des hommes, j'entends ton impatience, mais me concernant, je suis encore en plein déménagement. Écoute bien mon chemin d'encartonné, tête ronde. D'un trou normand, un beau jour d'octobre, je suis né. Peu après, ma mère prit la poudre d'escampette. Mon père jetait aux oubliettes sans son amourette. Le petit garçon, accroché au bas de sa mère, venait sans le savoir d'ouvrir le bal des valses de la transhumance continue de sa vie. À 4 ans, terminant mon 4 heures à 4 pattes, 4 secondes avant que ma mère plie en 4 son âtre, j'étais loin de m'imaginer que le petit poème de ma vie réussie, ma fortunée Faustine, allait m'amener dans l'intimité de la rue de Russie. Moi qui suis né un 7 octobre, comme la poutine déliquescente, indigeste, servie froide par Vladimir. Le scotch marron a beau avoir la couleur de la MD, il n'en demeure pas moins qu'une parenthèse encartonnée de ma vie éparpillée. Je voyais la terre dubitative, par le coin de son oreille attentive, faire l'amour. Je lui dis, terre, nous allons slammer, chanter, boire sur ta rondeur jusqu'à plus soif. 50 ans que tu me supportes, ne t'inquiète pas, je ne m'envolerai pas. Elle me répondit, tous les gens ici sont mes préférés. Bande de terriens, je sais que vous êtes mon tout. Et elle ajouta, je suis la maison de la zombie, alors continuez à slammer. Yo! D'hier et les hivers, les étranges et les étés, les jours et les nuits, je mens imprudemment. Je prends les contre-allées et les grands espaces, les pyromanies et les vertiges. Faudra oser l'irréel, croire les ébridés,
et apprendre à freiner, malaxer, faire monter et écumer. Mais sors un peu de cet asile, tu ne trouveras rien que tu pourras oublier au laurier. Ô bijoux, je perds encore mon self-control. Je t'ai longtemps contemplé, comme je contemple ta beauté, comme je contemple vos luttes, comme je chante volontaire à rebelle. Il n'en peut plus. Une recette de tarte aux pommes a une particularité d'élégance. J'ai des envies d'artifice. Rien à envisager. Pourquoi tu me disais? Tu avais peur. Tu me parlais de chute d'autocar. Or, le temps est compté pour celui qui a bu l'eau du nénuphar. Je t'aime, comme une chanson de Bachung. Ils sont à toi. Ah non, c'est pas lui. Je fume la Havana, des fois dans le froid tout seul. Les gens ne comprennent pas pourquoi j'ai trop le seum. Aveugle devant mes combats, qu'ils attaquent, j'ai plus peur. Je répliquerai sans haine, pas besoin que les balles pleuvent. Je pourrais voir ta peine, malgré que t'aies fait peau neuve. J'assurerai comme bonhomme, je t'afferai sans compter mes heures. On court après le bonheur, on en transpire nos valeurs. Grâce à toi papa, j'ai pu reconnaître les acteurs. Merci à toi maman. Merci à toi maman, tu m'as appris à vaincre mes peurs. J'ai pu connaître l'amour sans butiner toutes ces fleurs. Dieu merci, je suis plus tout seul et je veux te revoir dans mon linceul. Bébé ne pleure pas, à la fin ton son meurt. On attend tous notre heure en appelant ça le destin. Quand je rappe c'est trop carré, pas besoin de te faire de dessin. Les faux ne t'aideront pas, mais voudront manger ton pain. Je partagerai pas ma part si tu m'as laissé en chien. Tu croyais que t'allais apprendre la grimace au singe, mais dans le business t'es pas malin, toujours en perte, pourtant c'est simple. Je pense que t'as compris, je pourrais te tuer pour les miens. C'est courageux. C'est horrible. Non, tu vas voir, c'est kiffant après. Je tremble. Waouh! Toi qui veux m'accaparer, qui veux m'ensorceler, qui m'empêche de vivre et me coupe de ma liberté. Toi, cette bête énorme qui envahit mon corps, qui tétanise mes membres et toutes mes cellules. Cette sensation de suffoquer quand tu intègres tout mon être. Tu apparais parfois à des moments où je n'y t'y attends pas. Cette lourde charge qui plombe mes épaules, qui raidit toute ma nuque et paralyse ma voix. La moiteur de mes mains qui en devient gênante. La sueur de mon front qui dégouline lentement. Mes mains qui se raidissent au moindre mouvement. Quand tu m'attends le soir, à la tombée de la nuit, ou derrière chaque recoin d'une ruelle sombre, cachée quelque part sur le chemin désert, ou parfois tu arrives lorsque je suis en joie, tu veux me transporter où je n'ai pas envie d'aller. En accablant ma tête de pensées inutiles, tes farces journalières épuisent mon sourire. Et la ténacité de tes mots effraie ma joie de vivre. Je t'ai toujours dit que je t'affronterai, mais parfois mon corps se sent si fatigué. Laisse-moi vivre, laisse-moi aimer. Avec lui, avec eux, loin de toutes ces histoires, ce n'est pas toi qui dirigeras ma vie, car l'amour reste et sera toujours plus fort que toi. Tu as beau me faire croire que tu as la solution, mais tu te caches derrière tant de manipulations. Je me suis laissé piéger tant de fois devant ton sourire mesquin, avec ton air innocent de vouloir me rassurer, me disant que toi seul étais la vérité, mais je suis devenue une grande dame. Citer entre vous que j'admire. Donc, voilà, je vais vous dire un peu un petit texte. Je n'aime pas mes mots tant ils sont maladroits. Ils me mettent en effet souvent dans l'embarras, pauvre, gauche, sans lustre, et de mauvais aloi, ils me font l'air servile, simplé, éteint et froid. Je n'aime pas mes mots tant ils sont raisonneurs. Ce sont des mots de tête et non des mots de cœur. Ils manquent d'ambition, ils sont calculateurs, aplatis, terre à terre.
Ils craignent trop l'erreur. Pour que l'esprit s'envole, s'oxygène, soit roi, prenne de l'attitude, quitte son désarroi, il lui faut un support, échelle ou escalier. Pour grimper, on lui doit quelques aspérités. Mais mes mots sous-pesés sont loin de tout cela. Pas un plus haut que l'autre. Ils sont bien lisses et plats. Ils ne savent saisir que ce qui est concret. Et s'ils n'ont pas de flair, c'est qu'il manque de nez. Cyrano, ne peux-tu d'un bout te séparer pour donner de l'esprit à ceux qui sont benés, pour qu'ils sentent une fois parfum de poésie hors des sentiers battus qu'ils osent une hérésie? Je ne veux point d'un cap ou d'une péninsule, mais qu'au moins une fois, il ne soit minuscule. Je n'aime pas mes mots, esclaves de leur peur. Je les voulais meneurs, s'expriment en suiveurs. J'aurais besoin parfois qu'ils montrent un peu d'audace, qu'ils prennent un peu de poids pour pas perdre la face. Mais non, ils restent maigres, mielleux et révérents, aussi disciplinés qu'un premier communiant. Je n'aime pas mes mots, car ce sont des menteurs, hypocrites, sournois et manipulateurs. Ils me font dire je t'aime à celle que j'aime pas. Mais quand j'ai besoin d'eux pour dire mon émoi, que tout en moi frissonne, et ce n'est pas de froid, ils se cachent, se terrent. Et j'ai beau le chercher, je trouve plus mes mots. Elle me prend pour un niais. Quelquefois excédé, je veux les humilier. Pour cela, je leur fais des infidélités. J'ouvre un dictionnaire, en apprends 2 ou 3, des mots sonnants, clinquants, accrocheurs qui flamboient. Avec ces nouveaux mots sortis de ma besace, je me mets à parler comme un premier de classe, avec audace, ardeur et autorité. Alors, pour se venger, ils me font bégayer. Ça n'est trop maintenant, j'ai assez supporté. Ma décision est prise. Nous allons divorcer. Je vais dorénavant vivre dans le silence. Mes mots ainsi mourront, ce sera là ma chance. Je serai qui je veux, quand je serai muet. À présent, je commence. À présent, je me tais. Voilà, merci. Que je vais faire a cappella d'une profondeur lyrique sans précédent. Et il déconne pas. Les cafards se querellent mais se taisent une fois sous ma semelle. J'aime les rebelles, les blagues au sel, les bails auxquels elles pensent quand je retire ses bretelles. Les portes ouvertes que j'ai enfoncées. Je sais que si je la trouve belle, c'est que je suis défoncé. Je ne devrais pas renoncer. Mais qui n'a jamais fui la véracité dans le sexe et la bestialité? Bora allait se faire réalité ou sniffer comme mon vieux Hallyday. J'ai vidé mon encrier, rempli mon cendrier, l'état de mon périnée ne fait qu'empirer. Après je me demandais si on l'a déjà fait sans crier et temptiller. J'ai trop zoné, c'est le moment de rempiler. Je gratte des rimes en charentaise, mes raps sans thème mériteraient de finir entre parenthèses. Des mauvais bails, je voudrais que je vive sans briller, le moral estampillé, mais je les ai chassés comme les sangliers. Je suis insensible, je fais que des rimes insensées. Les keufs cherchent des preuves tangibles dans ma maison ensanglantée. Mais je lui explique qu'il perd son temps à venir si tard. Moi j'ai juste tué l'ennui avec un skate et une guitare. Et là il s'en va tristement, la vie le rattrape brutalement. Il se dit qu'il a pas choisi de passer sa vie à mettre des prunes à des smicards. Ouais, je suis pas sympa, Marionnetti, je te casse un doigt. Encore ce soir, tu seras seul, je crois. J'ai déjà le sur la bite à cause ta gueule de bois. Je vois trop de gens indécis d'écrire le rap qui le délaisse. Essaie d'attendre le messie. Venez embrasser mes fesses. Oui, des petits pics sinistres, mais je crois que t'as pas vu le malus. On les appelle MC Phyllis à force de trop cessu de phallus. Pouah. Allez.